Tuhan kita Nabi Muhammad, kita wahai sahabat lan saudara. Assalamualaikum, nan kami pulangkan kepada si Ale atau si Pangkalan yang telah mengundang kaini jamuan di konan Jawa surela balayangkan di konan nampia pinang laga kapuka. Pedingguangan panelaraso baparantian jika nanawi la babariaye jika nalapa la babarimakan. Sekarang mulai di populo panitahan dari silang mapangka kay si jamuan tara kali salero anda memakan tara kali talingo anda menangakan. Buah nan marasa dimakan burung nan jina marasa ditangan. Kami balikan pinta biasa kami palagukan jika lain babantang masih munyi naninda babantang bari sabarung ganda kami lisi dek kami kurang terhati jemu jili. Tuhan kita Nabi Muhammad, kita wahai sahabat lan saudara. Assalamualaikum, nan kami pulangkan kepada si Ale atau si Pangkalan yang telah mengundang kaini jamuan di konan Jawa surela balayangkan di konan nampia pinang laga kapuka. Jamuan palalaraso bapedingguangan panelaraso baparantian jika nanawi la babariaye jika nalapa la babarimakan. Sekarang mulai di populo panitahan dari silang mapangka kay si jamuan tara kali salero anda memakan tara kali talingo anda menangakan. Buah nan
dek kami kurang terhati jeung mejili. Dan tua-tua ku kurang tamati, nasa mo kadang ku kurang takasihi, nasa mo kadang ku kurang tapagului. Sebab begitu katanya kami dari nangku duduk agak tertinggi antah talinte tabulakangi rilla jemaah kami dibari Sabualai ka dalam sidang, mana sagalo ali dan datang, mana di Jawa ka nana tibo, nana di Ampiang ka nana datang. Sampai sekarang untuk menyaksikan salawai dulang antara kami nasabasang salawai kami dimisalkan urang baik barai balai kota Madia Padang Panjang balainya kami pagi Jopatai Barai bendi Joko talo yang nyampang ku ado rama numpang dia kapai larinya nak kancang tapi dek kami bongkong malang beti nyukura kura patah pinggang lari maniku dek menyakit malang yo bagi tulang pamo yo bagi tulang pamo sungguh bagi Jannah